أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже киназухъего хабар щун батила, киназдаго лъалебги батила. ТӀаде бачӀунеб гьатӀан къоялъ Къелдерил жамагӀаталъ, иншааллагь, зиярат гьабизе буго АхӀулгохӀде ва гьелдаго цадахъ гьеб АхӀулгохӀда гьабизе буго нилъеца гӀилмияб мажлисги. Цинги Рамазан моцӀ бачӀиналде цебе цӀакъ санагӀатаб хӀалда кколебги буго нилъее гьеб зияратги, цинги гьеб мажлисги. Гьединлъидал гьеб бакӀалде зиярат гьабилалде цебе цо дагьа-макъаб жо бицине бокьун буго гьелда хурхун ва байбихьудаго абизе бокьун буго, гьеб АхӀулгохӀалъул хӀакъалъулъ бицунаго. Цинги дихъа цо букӀине кколеб къагӀидаялъ бицине бажаричӀунани, гьеб дир гӀайиб буго. Гьелда тӀадеги цинги гьеб мажлисалъул тадбиралъ битӀун абунани, дун гьалде жакъад цо регӀизеги течӀо хӀадурлъизеха, гьелда тӀадеги жеги рузманалде вачӀинегӀан гьалбалги рукӀана. Гьелъ нужеца цо дагьа-макъаб жо тӀаса гъоркьа биччантеха, дихъа гъалатӀ кколеб бугонани яги бицизе махщалида бицунеб гьечӀонани. Хириял диналъул вацал, АхӀулгохӀ нилъер Дагъистаналъул тарихалда жаниб бищун цӀикӀкӀун кӀудияб бакӀ ккураз цояб бугин абунани мекъи букӀинаро. Цинги хасго гьеб имамзабазул гъазаваталда жаниб, гьеб АхӀулгохӀда лъугьараб лъугьа-бахъин, гьениб ккараб рагъул гъазаваталъул хӀасил, гӀемер-гӀемерал цо гурел чанго гӀалимзабаз абунаха, дунго вугеб бакӀалдаги абуна, гьадинго абулебги рагӀана. Дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги досдаса хадув асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, гъазаватазулъ гьедигӀан цӀакъ цӀикӀкӀун хӀал щвараб рагъ букӀун батиларин кколеб бугила тарих цӀалараб заманалъ имамасул гъазаваталъулила абун. Цинги цо-цо гӀалимзабаз гьеб УхӀудалдаги релълъинабулеб буго. Инхелоса Къурбан абун гьесул руго гьадинал рагӀабиха: «УхӀуд мегӀералда АхӀмадил гӀадаб АхӀулгохӀда ккана хӀисаб гьечӀеб рагъ». ХӀакъикъаталда, борцараб хал гьабураб заманалъ, цӀаларалги ратиларищха нилъер тарихалъул чагӀиги, историкалги, гьединго данде ккураб мехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, УхӀудалда букӀараб, къокъаб заманалъ букӀанаха УхӀудалда, гьанже лъабго моцӀги 10 къоги почти халат бахъараб гьеб АхӀулгохӀда ккарал лъугьа-бахъинал, гьел гӀажаибал ракӀалъе асар гьабичӀого толарел гьединал лъугьа-бахъинал руго. Гьесинги гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьа-макъаб жо бицина, гьеб бицун абулеб буго цо-цо чагӀи, жеги АхӀулгохӀде щвечӀелги ругила абун. ЗахӀматаб жо буго, валлагьи, дие божизе гьелда, цинги дуниялалъул рагӀалде гуро инзе кколел ругел, цо 2 сагӀаталъул нухда гьенире жеги щвечӀого ратанани, гьанжеги гьенире къватӀирги рахъичӀонани, цинги гьел чагӀи я тарихалъул, я нилъер диналъул, я умумузул, гьеб мехалъ историялъул ургъел гьечӀел чагӀи ругоха гьел. Нилъеда нилъер диналъ тӀалаб гьабулеб буго тарих лъазабизеги, нилъеда нилъер диналъ абулеб буго, цебехун араб тарих лъанани тӀаде бачӀунелъулъ гъалатӀ кколарин абун. Гьанже гьеб АхӀулгохӀда букӀараб хӀалалъул бицун, гьезде щвараб захӀмалъиялъул бицун гӀемер жо абизе бегьула, цо-цо ракӀазе асар щолел гӀадинал гьенисан цо-цо моментал нилъеца гьанир рехсей гьабила. Гьеб АхӀулгохӀда цебехун бицухъе лъабго моцӀги 10 къоялъги халат бахъараб гьеб гъазават. Гьеб заманалъ тарихалъул тӀахьазда хъвалеб буго, роолил заман букӀанаха гьеб, доба июньалдасан бахъараб августалде щвезегӀан, цо къоялъ цӀадул къатӀра тӀинкӀичӀила гьел чагӀазде. Цо къоялъха. Гьанже нилъ рукӀуна рокъоги рукӀун, цинги цо дагьабниги бакъ бай цӀикӀкӀанани зигардулел, цӀад бай гӀемерлъанани зигардулел, рокъод рахӀаталда гӀодорги рукӀунха. Гьанже Аллагьасул диналъе гӀоло гъазаваталда рагъулел, гьев имамасеги гьел гъазизабазеги Аллагьас гьедин цӀад кьунгутӀиялъулъ дидани ккола Аллагьас тӀадеги жеги гьел гъазизабазул, гьев имамасул даража борхизе, тӀадеги ахираталда эзул макъам тӀадегӀан гьабизе. Гьедин батилин гьеб Аллагьас эзе кьечӀебилан абун. Цин тӀаде бачӀараб балагь батӀи-батӀияб букӀуна, мунагь чуризе биччала Аллагьас балагь, цинги даража борхизе биччала Аллагьас тӀаде балагь. Гьеб гьезде, гьебгощинаб заманалъ, гьеб роолил заманалъ гъазаваталда ругел, Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабизелъун рагъулел гьел гъазизабазе цӀад кьунгутӀи, тӀокӀаб батӀияб пикру гьениса ракӀалде бачӀунеб гьечӀо, гьезул даража жеги тӀадегӀаги борхизе батилин абун. Элъ чанго къо букӀанила, чамалиго къоха гьел муридзабазул какие чуризе лъим щвечӀого таяммуги гьабун как бараб. Гьединаб хӀалда гьел рукӀун ругеб хӀалалъ, цохӀо къоялда жаниха, цо къоялда жани, как ахӀизе вахъарав анкьго будун чӀванила. Цояв вахъун как ахӀун чӀван, кӀиабилев вахъарав чӀван, гьагъадин анкьго будун чӀван вуго цохӀо къоялъ как ахӀулев. Гьединаб даражаялда динги ккурал, гьединаб даражаялъул иманги жодолъ букӀун гурого гьададинаб гъазават гьабизе рес бугищ хадул чагӀаз? Ракъиялъул кутакалъ, ракъи цинги хӀал бергьиналъха, киназего гуро, ма дуеги-дуеги абун ирга щварас щунисда бикьун гуро, цӀакъго хӀал бергьун тату хварав чиясе кьолеб букӀун буго гьениб кваназе, рухӀ хвасар гьабизе 18 мугь чӀералъул. Гьел халкъиял кочӀолъ руго гьадинал рагӀабиха: барщун курак ккунеб капурлъиги тун, кисиниб чӀерги бан босараб алжан, иццул лъим гьекъолел гӀурусалги тун, гӀурул шалай гьекъон щвараб даража абун. Гьанже нилъеца, нилъер тарих чагӀаз, нилъерго история хъвалел чагӀаз абизе бегьулаха, ракӀалде ккезе бегьула бокьарав чиясда, нилъеца нилъерго тарихги беццулеб бугин, нилъеца нилъерго тарихги кӀодо гьабулеб бугин абун, нилъ гӀенекке. Нилъеда данде рагъулел рукӀарал гӀурусазул, цинги тарихчи, гьединго гӀурусазул генерал Милютинца хъвалел ругел рагӀаби. Солдатал АхӀулгохӀде рахараб заманалъ, гьенир лъималазул руччабаз батӀалъи гьечӀо кодобе щвараб жо, кодобе босизе кӀолеб жо речӀчӀулеб букӀана солдатасда. Цо гӀурус солдатас гӀолохъанай яс хочодаги ян кодое йорхараб заманалъ, гьадай гӀолохъанай ясалъ гьадаб хочода ян йигеб заманалъ, ян йигеб хӀалалъ букӀана гӀурусасул гьурмаде тударулей йикӀана дой, гьагъадин рухӀги босана гъолъул. Гьанже дагьай дуегӀан йикӀарай цоги гьединго нилъер гӀолохъанай ясалъ, дой жиндир гьалмагъалъе ккараб жоги бихьун, дов тӀаде гӀурус солдат вачӀунеб заманалъ гъолъ эхеде борханила ретӀел. РетӀел эхеде борхараб заманалъ гъолъул кӀиябго махӀабазда гьоркьоб букӀана ккун лъимер. Гьагъаб ккураб лъимер кодобеги босун, гъоб лъимер жинца кьурса гъоркье гӀанди гӀурулъеги рехун, данде ягъизе лъугьанила гъой. Данде ягъулаго кӀиго чӀванила, лъабабилев лъукъанила, ункъабилев вачӀарав солдатас жиго чӀванила. ХӀисаб-пикру гьабе, хириял диналъул вацал, хӀисаб-пикру гьабе, хӀурматиял бихьинал. Кинаб иман букӀине кколеб чӀужугӀаданалъул, гӀолохъанай ясалъул, эбелалъул, гьагъадинаб жо жиндир рижиялда аскӀоб гьабизе кканани. Жиндир лъимер жинцаго гӀурулъе кьурса гъоркье рехизе кканани. БатӀияб суал буго, лъимерги жиндиего каранде къан, гьай чӀвай дун абун чӀан, гьедин чӀечӀого, лъимерги гъоркье рехун, жинда бажарараб жоги тӀадеги гьабун, дандеги ягъун, жиго шагьидлъи босун буго гьей гӀаданалъ. Гьанже гьединал цоги-цоги руго гӀемерал мисалалха. ГӀоротӀаса СагӀдулла абулев муъминчи, гьебго гъазаваталда жив вукӀарав, лъадигун цадахъ АхӀулгохӀде живги вачӀун вукӀарав, захӀматго лъукъун рухӀ босиялда вугеб заманалъ, аскӀойги лъадиялда гьас бихьизабулеб буго жиндир ярагъ. КӀалъазе кӀоларохъ асда, рухӀ бахъиялда вугев чи килищ бегьулеб бугила гъоб рагъде, яргъиде, гъолъул магӀна букӀанила гьаб ярагъги босун ягъизе айила абураб. Гьанже хӀисаб гьабе хадуги гьалъул, гьай эбелалъул, гьав СагӀдул хъизаналъул кӀиго яс, 5-ги 7-ги сон барай кӀиго яс, гьай кӀиего ясалда гьарулеб буго, абулеб буго эбелалъ: «Дие кумек гьабе гохӀде рагӀалде щвезейила», – абун, хурщизеха. ГохӀде рагӀалдеги щун, хурщизеги хурщун, дуе щвараб мехалъ, эбелалъ кӀиего яс карандеги къан, кӀиялдаго къочизеги къочун, кьурса гъоркье тун кканила, реханила кӀиялго кьурса гъоркье. Хаду цинги жийгоги кӀанцӀанила. Гьелда релълъарал мисалал руго жеги гӀемералъун рачизеха, диналъул вацал. Къудукьа Хабука абулев гьединавго муъминчи дова АхӀулгохӀда жив вукӀарав. Жинца жиндир лъадиги, жиндир лъимерги, вас вукӀарав, яс йикӀарай дида батӀракӀалда гьечӀо, гъолги гъос гӀурулъе тун кканила. ГӀурулъе тун ккараб мехалъ лъади йосун анила гӀуралъ карачелалъ эхее. Гьаб лъимер къватӀиб реханила. КъватӀир рехараб мехалъ гьан вас вукӀана ва васас дадайилан ахӀун, аскӀове векерарав асул накабазда, махӀабазда хурхун бачӀанила гъоб лъимер. БачӀараб мехалъ инсуца жакъа дуе регӀараб хӀал гьечӀин абун жеги бичӀчӀизеги гьабун, жегиги гӀурулъе тун кканила. Гьанже суал буго гьеб бакӀалда, хириял диналъул вацал, щай гъоз гъодинаб жо гьабураб? Бокьарав чиясул баккула гьеб суал, щай гурого гъоз ургъел гьабун гьагъаб лъимадул букӀинесеб гӀумруялъул. ТӀаде рачӀунеб гӀурусай кутакаб къуватги, хадурехун жал цинги жодор наслу, жодор лъимал. ГӀемер-гӀемеразул гъодин ккарал гӀадин гӀурусазухъеги ккун, хадур гӀурусаздаги журан, жакъад уже доб мехалъ имамасул гъазаваталда рагъулел рукӀарал гӀурус ракьалда хутӀаразул, нужедаги бихьунги батила, рагӀунги батила гьенир рукӀаразул я ботӀролда шал чӀвачӀел, я ислам гьабулеб бугищ, гьабулеб гьечӀищ лъаларел гьединал наслаби ругоха Россиялда гӀебеде. Гьале гъадинаб жо жидер наслабазул ккезе хӀинкъун, ахирал рехсей гьабурав гьав Хабукаца абун буго васасда: «Аллагьас мун талихӀ бугеса ватанани къиямасеб къоялъ, иман бугеса цадахъ вахъилин», – абун. Гьадин восун гъов хун вугоха. Иншаллагь, талихӀ бугеса гьевги вукӀина, гьеб цинги дандеги гьарила. Гьагъадин цо гӀажаибал жакъад нилъеца бицунеб мехалъ, божизегицин захӀматал лъугьа-бахъинал ккараб бакӀ буго гьеб АхӀулгохӀ, гьелда тӀадеги. Гьеб АхӀулгохӀ буго имамасул рукъалъул чагӀазул лъади Жавгьарат, вас СагӀид, кӀиявго шагьидлъараб бакӀ. Гьеб буго Шамил имамасул яц ФатӀимат, кьурса гъоркье ГӀанди гӀурулъе кӀанцӀараб бакӀ АхӀулгохӀ, гьебги гьезда гьоркьоб буго. Элцинги гьелъул хӀакъалъулъ сифат гьабун руго рагӀаби, жуда рагӀана ЧӀикӀаса МухӀаммад абун. Гьесул руго гьадинал рагӀабиха: «ГохӀдул ракьулин ккоге, тӀолго файзалъул ругин, кьурул ганчӀилин ккоге, тӀолго нуралъул ругин. Зодихъе чӀорал гӀадал, чӀарал нуралъул хӀубал, тавбуялъ ракӀ чурани, киназдаго рихьила», – абун. Цинги гьеб АхӀулгохӀалъул тарихалъул, хириял диналъул вацал, нилъеца цо рузманалда гуро, кӀиго гуро, моцӀалъ бицананиги бицун рахъунаро гьел. Нилъерго тарихчагӀаз гуреб, гьездасан цӀикӀкӀунгицин абизе бегьила, кутакалда къимат кьун буго нилъерго гурел, бусурбаналги гурел, хӀатта жеги данде вагъулев вукӀарав тушманас гьеб АхӀулгохӀда букӀараб лъугьа-бахъиналъе. Элцинги гьединаб гьеб мегӀерги бихьизе, АхӀулгохӀги бихьизе. Цинги цо дагьабниги ракӀалъе асарги щвезе. Сундуе гӀололъун, щиб гьабулаго гьадаб АхӀулгохӀда рагъарал нилъер умумул, жакъад нилъ исламалда ратиялъе, нилъ иманалъул агьлулъун ратиялъе сабаблъун ккараб гьеб АхӀулгохӀ, гьеб имамасул гъазават, Цинги хӀакъикъаталда тарих тӀахьазда хъван буго, гьеб АхӀулгохӀ нилъеца гьадигӀан цӀакъ жаб бицунебха, гьеб букӀана гӀицӀго байбихьи. Аслиял рагъал имамасул, гьелдасан гӀемер къуватал рагъал имамасул ккана гьелеб АхӀулгохӀда ун хадусала. Гьелъ рес букӀун тун гьеб бакӀалде вачӀинчӀого чӀалалин ккола дида бокьарав чиха, рес букӀун тун, цинги гьеб бакӀги бихьизе, гьеб мехалъ гьениб мажлисалда гӀахьаллъиги гьабизе.